Abusia di ni say and no first time now we so ti na subscribe no like no comment no share dem am friend be dey a share dem am ya na yeni nkomo kakra mfa sampa sampa hini nsem akoso this time sampa nsem ho njosa ya wo hana court ma order say Nana Samagafla Nana Samagafla ni krata no sebe ebro original directive emfa nko ama emfa nko man national directive na Kumasi Gazette na Samagafla na se bibisa no kwa emremu no se court letter eka nkrata no edeko na national original directive so the letter to say omode edisia court na ama order se yemfa embra intino omayi munsa firi omode ama omonai no mai no ye na emise na emre na court share ama bra ama na wo sabi oye register wo original directive na mre ni tia nti embepre ho wanfa kwa contact match ne no bet match no nti na bepre ho na de ofa document no de koye to de koye no ena mo kire se nia ombeje court letter ni ma kan fa me kan ho bet ye on ma ni ate agsa ya pam na Nana Samagafla ya to ne nkrata atrogu national authority ya to ne nkrata atrogu sesi ena ensemse basa na Nana Samagafla na assistant ye friend Nicola Mahama obetre kire nsemu wabia keys bi dia tum nti yenko na so yenye nko dinko kan yenko tie ni nsem a oba na odi atudwa e dia masa nsem na security wo social media so security wo interview so say me ato na Samagafla nkata atogu no wonye mind bia na sense nsem yenko tie mu nsem ra ba na dinko makakra Fulani akwada no ka say me nim papa oboa omunim pa Jimini ni bia obisa Jimini ni a o meka to say abu waga ene ti ha no they know very well say Jimini ye hwehwe Jimini omo a Jimini ye omo de na ye pa me bra panyini a me papa ma ona mema ye panyini na akọ second one so na ba me na me ye third me papa ma mema no enti when you pass me a ontimi nko enti eyentro ena wo twa omunyina omunim okona ko bisa omo mekere o pass yes enye ye me maame ho ade na ye de wu mi enye munum a momo maame no nuanom ekosra omo nuanom kuna na omo no mada ma omo afaso ama omo busuafo awu no ye ntisa enti meda wasi ena ye me maame nso no sabi enya mane nkofa ye friend saying mo fra de ne kura say tomatoes they he will not do that enti madam wasi ebusiafo emre kakra ne yamama so ti say Nana Samagafla ni Gazette forms ekopie mu wo national nokre ekopie mu wo ho ema nyamia adom ma national sitting ene ne behyiae enti omotena Nana asem no so enti Nana enkrata no kopie mu omotena so no ena omo bisa se ni odi baaye amakuna du kusi enti court na share no odi baaye ena omo bisa se court en share na wo share no document na ye friend no court order no copy wo he ena register ni kan se odi nkrata ni ba no wamfa copy no bi anka ho ena wono nso a odi enkrata ni ba no wamfa ne ye friend no cover letter a ekire ni nti a odi enkrata ni ba no wamfa anka ho enti Nana no mubobo mu no mka se saa krata no any court order na nka ho a ye ntimi ntena nkrata ne so enye ho adwuma adentia because court na ahyew se fabra ena ye Nana no mu a ye tena asem no so no ye nso ne ye ni court hobi se court ahyew wampa ana ye nhye wampa no ye ntimi nhono ebnambom wu twere letter edi Brian cover note na the order ne bi ka ho na ye gina so di ato anamo na ekire ebasa enye nokora yetimi anya saa adansedie no eyi ye ho afrimu ne senti no ese ye nya the order of the court any cover note a free wu a wo so ono a o submit ne ho ansa na nananom yetimi atena so edi ho dwuma and senti no omo refer edi ma the research team said they should gather all those information as I say amma kuna du kusina or ye register no edi ba no no odi abeka ho enti omu na sitting no then they will deliberate it
Ebusiafo na enye boapayo se amakona du kusi eye boapayo en wodijae se ne ebinom frame ka so wo sheda na mse de bi on sheda court no ma no order no on Friday ena Monday by close of business next wodi nkrata ne ko samre no so na court order no enye ready ne senti no ono nso wo twen a ebetimi akọ abiti no enti odi koye without the order and then the cover note na odi ka ho enti say any see here the senti no the days ahead of us no those documents will be presented no mo di akana na nkrata ne ho enti in the next sitting of the National House of Chiefs biano then they go through it and then take the necessary action. Ebusiafo meti se na ebinom ka se adentina eyi omo ye no enkaye ye to America de biko debi enye ye na court no di kan ma ye first option to submit them. The first option to submit the registrar and odiko ye enti ye present bia it's not coming from a custody of legal custody enye ye ntimi submit emfanka amakona du dia wodi ko ye enti ono mbom ene so wodi ko so ono no mbom refuse na ono no amfa nkwa ansa na ye dia ko ade nti na nananom ka ye no ndi omu ka no nokre menka se mepentem emoma gazette Nana Samagafla nti no ne say nti no ndi omu kan me ka tom so wo manya debi I won't do that me wo hoide bia me ka to say I'm an honest person because sana me nana ajara fojo edit team o ma meti ase say wo ye dishi a ye ntwantro because wo ye dishi no sebi enkwa bi te say be konom ene mamulengenom no edi wachi nti e say wo le life wa eye good a omo betimi asua bibia frem ho nti omo no etwantro na wo a wo ye dishi nso ebetwantro a ene na mo say mo kru na mo nana no mo chichire ya eda wo dishi a ye ka dishi a wo na anam hie mennem hie a ene na nana mo chichire ya omo di maayen a ye dichie so ye dishie so enti sanity e mesremo enti no attack nothing e mo obi anka say maame no sheda no yes wan sheda it wasn't a deliberate na anamo biara e say omutu bia no obetu na the next sitting of the National House of Chiefs no ya ye ni etoso mienu e na me pese me ne wudi ho nkomo eye me hunu say eye Samodua nkwadai Farouk Ahmed nkwadai aba kwa wo kata a waba Ghana ontimi nanti the way a mimi nanti free na o nanti a odi bibia kata nani no wahye nose mask no o ye cleaning wo kata a ye friend no Karim citizen ye se odi abetu wo se nananom ekotu aba na emunnom a ye 5 etuma Samodua na ba kutuma Nana Samagafla enu na de bia mimi ka se they don't respect their listeners and their followers. Omumfa enidie eni obuo emma womu a omutie wom eni omu a omuhwe wom. Mesremo. Anye bia hwan ene form committee a wodi even number ene form committee. Committee ben ene ye form na ye di even number to say 2 4 6 number yetimi chemu mienu ene ye di form committee debi always number wontimi nchemu mienu ne ye di form committee sen ye be ya obi wini a watimi awini so enti nananom National House of Chiefs ekotnasi ahemfonsia se omu koto aba between Samodua ene Nana Samagafla so omu mfa obuo ene anidie emma omu ahwefo ene omu tiefo bibia ni hwa esisa anye bia no the document before the National House of Chiefs eye the mandamus ruling no na National House of Chiefs lawyer eka ho bi and they have the judgment and in that judgment no a state categorically say sampa enkonwa sem ya kan wie enum na Nana Samagafla ebusua edi nkunimu a yedi Nana Samagafla sesu the same enkrata no see nipa odimu se wodi ne nsa be hye enkrata bi a free the traditional council ho eba no eye Nana Kwadwomasa ono nso na ne nsa hye Nana Samagafla nkrata ase enti Nana Samagafla a customary arbitration na busua na wini ye na yedi ne si ade so the same judgment say ahemfo a omo traditional council agini tu mu
The same judgment see Nana Samagafla nkrata nipa osefata na nensa hyase. The same judgment see yes Samodua nkrata no endimu because nipa nensa hyase no onimu onsemfata. The same yene see Samodua ebusua participate in customary arbitration omulusu ye. Entina national edi Nana Samagafla ne Samodua akoto aba wo ne so sesen. Entemesremo enya nokre. Omu ye send ye beya omu a omu tua sika ma wo mu a omu di no ombeko so atua sika de ama wo. Anye bia se national to aba ena Samodua anya anum ena Nana Samagafla anya abaako a adenti na Yaw Gazette Samodua. Samutie ne emeka no se national etu aba ena Samodua enya anum se ne omu kana ena Nana Samagafla anya abaako a adenti na Yaw Gazette Samodua. Mesremu enye nokre. O say de bia me ka say meba be so light ya si menisu camera na matwa montro na eda abefo entintan humansu adachi echiri mabeba behwe no maka kire me say meboa eye ntro no menyeda me wo hoy me ye hero enkoda nan no am their hero. Me ma mienu ewo university baako ewo JSS2 me pension baby say na wanya 1.5 year. Me your hero and they trust me very well. And to me metna enka bibia me ma behwe abeka tam say daddy that wasn't true. And to mesremo Samodua mo amu kasa emma wo mu ne ayi no entro no ehya doso from day 1 omo ba no ma ba besa from day 2 omo ba no ma ba besa sa na ye ntimesremo omne omo kan de omo twere ne keka hon de beekon a ye Christopher edi kan twere se yesi krata no mi na medi krata ne ko ye na nya ma na di ko ye enti krata no omo gi ye no yesi drobo hine ka kire omo se omo titi krata no etotwene ye and I'm say enti obi frame na me say mesre enti medi krata brew na enye office enya obetimi atiti mu enti mesremu enye nokre mesremu won say menim ida say enena meni obi kasa na me say na Samodua fo ya omomudi omachi no omayi omadwen no e de akwhwe baby ena omomudi bibi ahye omadwen mu a omomomu control na because it's beyond imagination say ade a eda ho clear na still they can't see it. And to me kanu ena ne pakro no ma me example say o say na won hu ayi sofo agrada o say agrada sorry na everything was clear but others who were followers are omudi na chi and I'm so okay o kan sa ade an meti ase and mesre mu ndi omo kan nyina eye ntro ne ba ye nyina ne say the cover letter anankes wo di ka ho judge court order na do di ka ho no amfa nka ho en no mo say amfa nka ho then the next sitting no maye enti mo amo instigate we no munti na mo manye we no munti na mo manye no is neither here nor there ba ko e ka kire me say they are issuing threat na mamulenge e manin de keka ho na me say master sebi enye ye na nanom kuro ne yepese ye bo ho ban a enka san krofo we don't let me use words a public place ne ye wo enti sene ye de bia me ka no they are just one who entity ultimate person say kuno no they will be like this for us but at the end of the day you have to think of near una nanam chichire ya omudi mawo e na wo hweso so ho ese wotime guide na atime hwese me mbeboa obi e man ne me nanam bre ya ye chichire ya ye de gina ye no ye mese no and that is exactly what we are doing. They know us very well. They know us. Omunipa baako as they say wafuru omachi obedi echi. Okata no say Mr. Mahama honestly
eba one on one ayesro mu eno nte na ya omukọ wanchi ne de keka ho kọ fa nkurofo bra e na mebisa ne se entu pese wo kire se yenso no yentimi nkọfa binum wo bebi emom mma ho bia na we can do it na so omukura sebi look at mamulenge ne tu ene o hyempabo a ne shoe ne nam ha no omutimi kọfa nkurofo ba na me ameti hei even me nkwa I can mobilize, but to what extent? Enti mesremu, it is not about that. And yes, obi beka say uye bema bebumi. Na wonso asore say me kobu na mpade. Because ono all kasa uye bema bebumi no, he doesn't have anything to lose. But ye wo bibi lusu. Dia ne wo lusu. Ye wo ye nananom kura ye be chichire ya ababedi yensam no. Ye di o machi a we will lose it. And that is why we are not going to do that. We will use all legally available means to get the things done. Obi bisa me say what is say Samodua for Eco Court. As at now, menya minsumati ayatitisem, but menya any of the court document. But matise omako court wo Sunyani, but the best surprise me. Say omutimi court was Sunyani a ebe surprise me. Ebe surprise me. Adi nti na me kasa because ye ne wo nyina ene ye ba high court. Ye ne wo nyina ene ye call ye ena afri ho say wo ko appeal ena aja ye say wo nko biom. Enti say wo sai call another high court e wo Sunyani a ebe surprise me. Na nipa na all two omufo no, then there might be something wrong. So because ye ne wo nyina waba ye commandem so wo ka ho bi ena waba be ka ho ena ya ka no wo ehwa awie wo wie ye no wo say you are not only judge ne nya adwen enti wo ko appeal court ena aba ye be afali stay of execution na court ne kan say wo stay of execution no eni nyina so e wo mramu na anye bia wo san hwe nuoma bia wo de ko appeal kura no a enye nuoma papa bia ye ko determine wo ho ena wo bogu ye anche ena atwere ko yi appeal no se wonya emfa nko biom na yaka beduru ana yate se wukọ another high court e wo Sunyani a high court to go and do what for the order na high court e wo Kumasi no are you going to set it aside and now wo koye den enti sebi minnim enti mamentwen na menya lawyer Farouk Ahmed alias Samodua ene ne maami menya omunkrata ne bi mekan wie na ehu behia se mene mo behia na ma chechemu e de akyerem enti ehọ no mentimi enkomu kese enti sei netie enti abusiafo eno enti ena me ba ene anwumre yi ne me ka kyeremu nyina ne se bibi biara ne hɔ a ebesesa omunye ne omunye de ombeye. When the time is right, they will know their smoothness level and D. Enye tretia Daniel Okra, any Kofi Sumogo, and Mubeye, enye no. Ghana is governed by rule and law. Enti emra any amamre any amania a war a share or minus no. That's what we are going to do. It's not we are not living in jungle. We are not in a jungle. Abeka so obi beka say uka na esi ufie no wamfa mame a ene emeshi kuro no na yaka say yemfa nkoma no debi. We are not living in a jungle. Enti mesremo mo a mo pese mo di kosa side no. I'm not mean take and glorify what you are saying. Say it might be obi can say it might be national security. Oh no. National security doesn't have any issues in chieftaincy issues. DS is to maintain all law and order. National security, DS is to maintain law and order. Semi, Abu, me, Jimia, they have to call me to order. Say, ye can say a remote, yamfane say why the Mansa Rose dia. Na me meka say so musi Mansa Rose dia omu demand dia ende meni sampafo nyina mekunkum koda na eno nte no mo beka say mo mfa remote ni Mansa Rose
na mo ni mansa rules and ni ye na mo nso no you are trying to promote hooliganism because ne pa foforo nso be ka say oh okay say about me kan say mo di remote yima mansa rules obeshi sampa na manfa ma ne dia ene me nso no ka bi wo yi me nso me koji. I don't think say somebody would do that. And to don't let us glorify such things. The minimum say the order now, as I say, or the kahon, any cover note, cover letter no and kahon, and nuntin basa. And when we get to that one, we'll use the law to get it done. And to Madam Wasi, Debia ne me kano munya abutre, no bianca na kumantoni yem. Mesremo, and you be a chi. Enko say ye kuro no efe. Sampa is a nice place. Me dana me sori anadwo na me dwin say me free Sampa na me trimo ye me de because ye nananom echichiri kuro no right place. Ti mesremo e mamu ndi binom echi enko ye bibi obi ye bibi na hunu say etiamra go and report it. Enfamra enhye wan kasa wonsa enkase mi koye bibi debi mesremo obi ye bibi na etiamra unye banbofo ena enye wonso unye law enforcing agents enti enkase wan kasa wo ko enforce debi to wanamu na ko police station na ko report and keep record of your reporting cases. And to call her in there, Abia Abu me bo was some na call ya. Oka Abu bo me some ye say to her. Na bebo date pes notebook be na to her. Police for to anamu or man to anamu e mane how. Ade chi no man ya sign call her. Ade chi no man ya sign call her. So munye ya na what faka no akobrekum. E ho ne divisional headquarters. Se ukobrekum so no mun so munya no aba Sunyani. Uba Sunyana Sunyanfo nso nto anamo a uye ya Sunyanfo nto anamo a ukwa IGP no awaba no ukọ na akodru police headquarters na se upe IGP a I bet you ombe bie gate ama wawra mu na wakohunu na wa report entimesremo emma obi enye bibi emma mun say kuro na asundwe. There is a peace in Sampa because Nana Samagafla na Sampa bedi ni nsano oyemranim ni odi mamamre eni mamanie ena the overlord of the Sampa Traditional Council nso no eyo obi a ne hodwoa onim nyansa a wodi mra eni amamre ni amanie so His Royal Majesty otomfo se tutu a otosombe no ono ena Nana Samagafla ehwe no esua no na onkosua tutrafo bi a ono hye nkrofo eyi kinase munkoye tutrasem debi he will not learn from that and do the same thing. Enti madam wasi to say enetie ya ntuaba yetuaba na Samodua anya 5 a adenti na Young Gazette no obi a yesi ne nkrata ne osan ne ye ennimu ono nso oko arbitration na olusu ye den ede ne nkrata ebetu ho ede betutu obi a court wa kire se ne busua na wi ne ye ene yi no. The same court to say ahimfo more traditional council approve no. The same court to say ne nkrata na ye di ba say Young Gazette no nipa ne nhyahya ase edimu na di betutu obi a ye kan say wa okọ arbitration olusu ye ne nkrata so ennimu na say ye ba betu wo say ye ntu aba what be that entimesremo eyentro eye means to get resources from their people. Eye means omudi eno na omugigi sika ne free manfrafo ne ho say eyi de bia me ka say oba na sebi nonkofo ka wo ho bom wonya nonkofo frikuru we su no mo ka wo ho bom no mo so omudi basabasa yo ebeba bibia udihye na wo nana no motiti wo nyansa ene amamere mu no yendi omachi udi nyansa ne amamre ne mra ene yedi asi wo mukwan nti madam asi nyame wonka mo ho na won mo ho ban at any given day deep in their heart they know say ye nonkofo ne omunim pa ena mesre say me wo
maba Sunyani beye adwuma na mehye ha bebi a mehye sisi ya na mehye hotel ya na me sori akasa yi ka bi me be ra mo me hu se na ka correct bi esi ani mo ho na me ka se mamfa ka we amame a ene me say hotel we how ana ka ra no mo ja no na mo di mana me say debi we are not building a country like that oje ye hye da nneoma no enkran kra se enya ebe hye binim enkran emom nso start sebi ejimi enti sana etie enti medamosi mripa mo no ne anamotuo biara ye betu bia no ene nhyehyɛ ye biara Nana Samagafla ene na trankonwa ebe teki bia no ye be mama so ate Nana Samagafla sampa de hye kronkron asampa be de nisa odamo nyina ase edamase biom Ebusiafo eye Nicholas Mahama ena ikotie ni explanation nsem fa eye issue a court issue nsem a ekoso ewo Nana Samagafla ni gazette no hono nsem ikotie ba sem a wote maso nsem Nicholas o kira ti mo kire mu yie ono so nkontoko won se ne man o me se ne man sampa because ne nanu bre no mu ja kikire sampa ede eto ho enti won media bebia to kwase bi media de bi ma enyesi because so wo ma se bi wo ma ya sabi ne mabi university and yade so we bia no atwene tutu ena Nana Samagafla so empere kwa so monye sa Nana Samagafla yedi oye boko ntini mo ye omtwa adwan ebodua bro na botumfu ebotumfu dia me de am bi ngwa mentina se o se ni mo ba ko asabi o ye so o kan dua kofo no onya accident ye wo it's a leg yeti ba ko mo fashion o yi duabo mo press conference o mo ye mo bo bi atwetwa nwan de ade okurum so mo kese o registrar one my court bia o di asere man Nana Samagafla eyese yo mo kese abodua no ba ko awu onya accident ye wu na wo tumfo ebo ne ye ebu tu sensa ye twan Sudan se wo kese wo tumfo se na nanu bu nu mo nkunu man nkunu mo nyawa na wo betima ko tumfo usunsum na tumi na ekuta no wudu mensie mo kwa na ayira pra etie nsem wo no aya wo kan ya na mahwema no kasa yi se ugu otumfo tu sensa ugu na wo betima ko siga tu sensa asante memu otumfo nye ne nyema onto kekesa wo nti mumu ni sasa wo lightweight mama nti obia so ye no ka do beka eso ko me bia so no wo press no ka do beka ti otumfo so ati ase eso ko me bia so no wo press no ka nsema ati otumfo wo wati be otumfo so etinsa asante ma wo be etinsa se wo kese otumfo wo bori bia wo mu ana wo mu papa obia bo ni wo ne be na ba so because papa no me say ba menhia ye nyese otumfo ko ya no odi wasam obu asem oto ne bu ase ebua hwa asem nu se wan ya ko transfer so rewem to se numu no kora bi ewo asem nu enyese wo transfer ke wo ba ya no ayesi because ahemfo nsem enya court for the kan won nsem ama wo ahemfo nsem e ho no nyamfo no ko yo busuya bia court ko yo busuya bia wo busuya na ho ayesi weze otumfo na ba wo be kire wo se wabusua bia na ofuri mu na busua we firi na ba se ne nyina gumansia o dimensia na esiwo ne eye asante man ye kuro eye de ye ho dada enti nyawo se sabi woni a wase be dimensia na edu asa office wakaka won se be du adi bi mu awi no ni ebe mu mi na akonwa na eye wo dia se nya wo dia enya wo dia emrepa e wodo a ebeba edi ama sampa man ama sumdue beba sampa se Nana Samagafla dia ne be fa ne dia se ya Yaw Samodua so dia fa ne dia ti ye busu ayere ne ba busi edi abusuan sampa nsensem na ene eye Nicholas Mahama edi hu nkomo wade nkomo nsensem ebe tu enim e fa separating message bi e koso se Nana Samagafla nkata ya to agu ya pamne se mo nsi e ho biu ensem bibiri ne koso na se be ye misinformation and what the most explanation and buy. Enti abuso edi ne so TV ya. Mami fa musi wati na sene ibidi nkomo edi amampia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.